بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Фатавал Хъвартихьуни абулеб нилъер тӀехьалъул дарсаздасан ва акъбахӀу тагъани, ай макънал гьариялъул бищунгуйла къабихӀаб, ма кана фил Къуръани ва зикри ва дугӀа, жиб бугила Къуръаналъулъги зикру дугӀаялъулъ жиб бугебин абун. Ванисан авалалдаго абулеб буго, цуяс абизе бегьила нужеца гьедин ще абулеб, аварагас гурищ абулеб бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Къуръаналдалъун жинца тагъанни гьабичӀев чи гьев жиндаса гьечӀин абурабги. Ванисан мурад кколеблъи ат-тагъанни абураб, ай шаргӀалъул рамкаялдаса бахъараб, гӀурхъиялдаса бахъараб, берцинго бихьизабураб куцалъ Къуръан цӀализе лъицаго какулареблъи, каки букӀи Къуръан макъназе сверизабун жиндир бакӀалдаса бахъи, жиндир асаралдаса бахъи, нилъеца гьебги кечӀ-макъаналде сверизаби, гьеб бугеблъи хӀакъикъаталда мурад нилъер рагӀудалеб. Гьеб ккола нижеда бичӀчӀулеб бакӀалдаса гӀебеде патефон абулеб жо тӀоцебе жиб баккун букӀараб. Ятагъанна бинагъматин хӀасанатин, жинца берцина макъам бачулеб, хӀатта яргъабу инсанун ила истимагӀи савтигьи, инсанасул жиндир къас хьуллъулеб гьелъул гьаркьиде. Бал раа гьазал факъирасда бихьана, ва багӀду гӀуламаи Шашан, чачаназул цо-цо гӀалимзабиги, ва тӀалабатул гӀилм, гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабиги, ястамигӀуна, жал гӀенеккулеллъун, ва югӀтӀунал ужрата гӀала истимагӀигьи, гьелъухъ гӀенеккун абун жодоца ужра кьулеллъунги. Фагьал яжузу истимагӀугьу, гьелъухъ гӀенеккизе бегьулищ, ва игӀтӀаул ужрати гӀалайгьи, гьелъухъ ужраги кьезе, ам ла, яги бегьуларищ? Ва гьал югӀадду залика, гьеб рикӀкӀулищ гьелдасан Къуръан биччай, мин имтигьанил Къуръани шариф, Къуръан гӀудубигӀан гьабиялдасан ва истихӀкъари хӀакъир гьабиялдасан, валгӀиязу биллагьи тагӀала мингьу, Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги, ам ла, яги рикӀкӀуларищ? Афтуна, нужеца нижее фатва кье гьелъулъ, ила ахири, ахиралде щвезегӀан гьес хъвалеб бугеб, мин ибникумул факъир, нужер мискинав, Аллагьасул рахӀматалде хӀажалъи бугев васасдасанила, ас-саил, жинца цӀехолев, Шамсиддин ибни АлхӀажи ХӀусейн Утайила, Шамсуддинила живги АлхӀажи ХӀусейн Утал вас, ад-Дагъистани аш-Шали, Шалиялдасан. Гьеб ккола дов заманиялъго хъвараб кагъат. Жаваб кьулеб бу: «АлхӀамдулиллагьи вахӀдагьу, Аллагьасе рецц бугила, цохӀояв Аллагьасе. Ва саллаллагьу тагӀала гӀала саййидина, нилъер саййидасда МухӀаммадида саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда салат лъеги», – абун, мукъаддима хадуб жинца кьулеб жаваб ккола. Ас-сундукъу ал-мазкур, рехсараб гьеб сундукъ гъамасила, къад раайтугьу, дида гьеб бихьана, ва самигӀту ма юсмагӀу мингьу минан нагъамат, жиндаги рагӀана гьелдасан гӀадамал гӀенеккулел макънал. ومثال صوت قارئ القرآن, Къуръан цӀалулев чиясул гьаркьида релълъараб. لأن حال آلات ذلك, гьеб алаталъул хӀал жиб букӀиналъе гӀоло, أن يحفظ الصوت المؤدى إليه, дуца гьелде тӀубитӀараб, ай гьелде цӀалараб жо жинца цӀуни, ثم يؤدي هو بآلاته نظير ما حفظ, цинги гьеб алаталъ дуца гъолде цӀалараб жо, ай запись гьабураб жо тӀубитӀулеб, ахӀулеб, وألقي إليه, дуца гьелда жаниб лъураб жоги. وحكم السماع منه, гьелдасан гӀенеккиялъул хӀукму, ليس بمحرم, хӀарамаблъун гьечӀо, لأنه ليس من آلات الملاهي المقرر حالها في كتب الفقه, жиб букӀиналъе гӀоло гьебила алатул лагьвиялдасан жиб гьечӀеб, фукъагьаз жал рехсарал, كما لا يخفى على المتفقه, фикъгьи бичӀчӀарав чиясе балъго гьечӀелда релълъун. وأما القرآن абунани, من القارئ إليه, къариас гьелъие цӀалу, ثم استماع منه, гьелдасан гӀенекки, ما يلقى فيه, гьелъулъе къариас цӀалараб жо гьелъухъ гӀенекки, فحكمه أنه مما لا ينبغي, гьелъул хӀукму бугила рекъечӀеб жо гьелъухъ гӀенеккизе. Щайин абунани, لأنه يجب المحافظة على الأدب في سماع القرآن وقراءته, адаб букӀиналъе гӀоло цӀунизе кколеб Къуръаналъухъ гӀенеккиялъулъ ва гьеб цӀалиялъулъ. وقد ذكر العلماء, гӀалимзабаз рехсана, أن من حفظ حرمة, Къуръаналъул хӀурмат цӀуниялдасан бугила, ألا يقرأ بالألحان, жинца, والنغمات, макъназдалъун гьеб цӀалунгутӀи, ай, цинги махражалъул, тажвидалъул правилаби гуреб цоги-цогидал бек-бекизабияздалъун, التي, гьединел гьел нагъаматал макъналги, يعتادها أهل المغاني, цинги кечӀ-макъаналъул агьлуялъул гӀадат билълъараб, ай макъназул агьлуялъул. بل ذلك, гьебила, مغاير, жинца хисизабулеб жо ккола, لما يطلب في القرآن, Къуръаналъул тӀалаб гьабулеб жо, من الحضور والخشوعалдасан, وتدبر القراءة, Къуръаналъул пикру гьабиялдасанги. فلا شك, щаклъи гьечӀо, ولا شبهة, шубгьаги гьечӀо, أن إلقاء القارئ قراءته, Къуръан цӀалулев чияс жиндир къираат рехийила, цинги على صاحب الصندوق, дов сундукъалъул хазаинасухъе, ай, гьелъул бетӀергьанасе къариас гьеб цӀали, гьеб куцалъ, يسوء أدبه في حق القرآن, гьев вугила жинца Къуръаналъул адаб таравлъун. ويخشى, хӀинкъиги буго, أن يلحق, жив нахъ гӀунтӀизавиялда жинца гьабураб жо, بالمعاصي, гӀисяназда, إن قصد به, жинца гьелдалъун къасд гьабунани, مجرد ما أرادوه من محاكاة صوت القارئ, гӀицӀаб къариасул савталдехун релълъенлъи гьаби. والله سبحانه وتعالى أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вугила. Хасго нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, Къуръан цӀалулеб бугунани гьединал макъналги гьарун, гӀадамал лъугьулеллъи макъназул роль бугеблъун, тадаббур, пикру гьаби гьечӀого гьаниб хъвавухъе, хӀузуралдаса, хушугӀалдаса рахъун. Гьеб нижее бицараб къисаялда релълъун, ГӀабдулгьади Харса абун, Шамалъул гӀалимчияс, Дамаскалда жинца гӀумру гьабулев жив вукӀарав ницӀалулев заманалъ, жив Египеталда цӀалулаго ГӀабдулбаситӀица цӀалулеб букӀанила аятал машгиталда жаниб, «خذوه فغلوه» абун, жужахӀалъуре рехиялъул мунал гьарурал гӀадамал, гӀадамазейила рагӀабазул ургъел букӀичӀила гьаркьил стиль макъаналъ жал русиялъ жал рукӀанила абулеллъун, я салам, берцинлъи, я салам абун, берцинлъи цохӀо макъан жодода бихьун рагӀаби рихьичӀого, рагӀабазул тадаббур гьабун букӀараб анани жал чангиял рекӀедаса ине ккулел ан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб ще, жужахӀалъуре рехиялъулъ я саламищ букӀулеб. رقمه المرتجي من ربه ила, ай гьеб хъванила Аллагьасул рахӀматалде хьул бугес, كمال النيل, камилаб гьеб рахӀмат щвеялде, МухӀаммад СагӀид бин МухӀаммад Бабасилица, рахӀимагьуллагьила. ما قاله شيخنا محمد سعيد ила, нижер шайихас МухӀаммад СагӀидица абураб, هو المعول عليه, гьеб бугила жинде мугъчӀвай гьабулеб, في الفتوى, фатваялъулъ, من السيد محمد حسين الحبشي المكي الشافعي, МухӀаммад ХӀусейн ал-ХӀабаши ал-Макки аш-ШафигӀиясги гьеб поддерживать гьабулеб буго гьес кьураб фатва, ай МухӀаммад СагӀид бни МухӀаммад Бабасилица. Хадуб хъвадулелдасан ккола Фатавал Хъвартихьуниялда: قد اطلعت على هذا الجواب, жив вакканила гьаб жавабалде, فوجدته موافقا للصواب, диде гьеб батана битӀаралде жинца рекъеллъи гьабулеблъун. فإني أجزم بتحريم إلقاء ألفاظ القرآن والأذكار والقصائد النبوية في الصندوق المذكور. Жинца чӀонкъутӀун хӀукму гьабулила Къуръан гьеб цинги ха сундукъалде цӀализе бегьунгутӀи гъансие, ай патефонха гьеб заманиялъ букӀараб, азкаралги авараг веццун, цинги хъварал шигӀрабиги في الصندوق المذكور. واستماعه كذلك، واستماعه كذلك, гьединанго жинца гьелъухъ гӀенеккиги хӀарамалъун хӀукму гьабулила, ще абунани, وذلك لأنه, гьеб букӀиналъе гӀоло, حين إلقاء ما ذكر في الصندوق, сундукъалъулъе жинца гъоб цӀалун гъуба жаниб лъулаго, تختل, жинцайила гӀицӀ гьарулеллъун بعض الألفاظ, цо-цо рагӀаби, цо-цо рагӀаби гьелъ ккулел ругила, فتخرج من غير مخرجها, жиндир бакӀ гурелдасан бахъулебги буго, أو تخرج ركيكة, хӀабургъун магӀна гьечӀого, цинги غير صافية, бацӀцӀадаб гуреб куцалъ, أو تنقص بعض الحروف, яги цо-цо хӀуруфал мукъсан гьарулел руго, وهذا مخل بالنظم القرآني, гьеб бугила Къуръаналъул низам жинца хвезабулелъун. فإني قد جربت ذلك, дица гьелъул хӀал бихьана, فرأيت كذلك, дида гьеб гьединги бихьана. ويلحق بالقرآن ما ذكر من الأذكار, Къуръаналда нахъ гӀунтӀулила рехсарал азкаралги, فإن لها التعظيم, гьелъие бугила тагӀзим, кӀудулъи, كما لا يخفى على ذوي الأبصار, гӀакълу лъаялъул бетӀергьабазе балъго гьечӀеб киниги. ولا يخفى على الموفق, Аллагь жиндие тавфикъ кьурав чиясе балъго гьечӀо, أن في إلقاء ما ذكر من نحو القرآن ила, Къуръаналда релълъараб жо гъолъие цӀалулаго في الصندوق المذكور, доб рехсараб гъансинибе, امتهان نحو القرآن, гӀодобегӀан гьаби гьелъулъ букӀиналъе гӀоло, ГӀабдулхӀамид бни МухӀаммад ГӀали Къурайши ШафигӀи ал-Макки, гьеб хъвалев чи гьев ккола. والذي أفتى به أولئك الفقهاء ила. Цинги гьеб жуйила гьел фукъагьаз фатва кьураб, الفخام, жил тӀадегӀанал, المجاورون عند بيت الله الحرامалда сверухъ жал ругел, من الحرمة, гьеб хӀарамаб букӀиналдасан буго, من الحرمة هو الحق الثابت, гьеб чӀараб жо бугила, إلى آخره, ахиралде щвезан хадуб щиб бугебили хъвалеб гьечӀо, Муса ал-Казим ад-Дагъистани ал-Мугьажир, Дагъистаналса гьижра гьабун гьениве арав Муса Казимицаги гьеб жинца тасдикъ гьабулеб бу. Ай, къукъ гьабун абунани, гьеб заманиялъ букӀараб гьеб жо жиб кколила, жиндехун къариас цӀалун азкарал ругониги, Къуръан бугониги, запись гьабун жинца ахӀулевлъун макъам бугониги, ва гьелъила рагӀаби хисизаруй ругила, цо-цо хӀарпал ккулел ругила, Къуръаналъул низам хвезабулев вугила, гьеб хӀарамаб бугин абун кьулеб буго фатва Маккаялда рукӀарал гьеб заманиялъ гӀалимзабаз. Ва гьезда цӀехолевги авалалда гьев ккола Шалиялдаса чи, Шамсуддин ибни ал-ХӀажи ХӀусейн ут, цинги ад-Дагъистани аш-Шали абун. وعن منيرة ابن الكمال дасан, عن جواهر الفتاوى ялдасан, الرقص والغناء والمزامير في الحرمة سواء. الرقص кьурдиги, والغناء макъналги, والمزامير зурмабиги, في الحرمة хӀарамлъиялъулъ سواء ращадал руго абун. Нилъее хадуб бицизе буго гьанибго барикъаталдасан щиб жо кколеб гъина абунги. Ва гӀани Сагьрурдиясдасан бицулеб буго, وهو عن أبي العباس дасан ас-Сакъа якъулу, жинца абуланила: تطوف الشياطين عراة بأطراف قوم. ШетӀаби сверулила, тӀаваф гьабулила гӀицӀаллъун гӀадамазда сверухъ, يشتغلون بالسماع, жал макъназухъ гӀенеккулел ругел, والرقص, кьурдан хъалабиги гьарулел ругел, ويلعبون بينهم, гьезда гьуркьур шетӀаби расандула, وينفخون في فيهم, ай гьезулъе жодоца кӀалибе пула, فيتواجدون, жалги лъугьула хӀал бачӀараллъун гьаризе, гьелъ нилъеда лъазе ккола чанги жакъа рачӀулел абулел хӀалал жал рукӀулеблъи шайтӀаниял, гьеб нилъеда лъазе кколеб. ГӀабдул-ГӀазиз Даббагъица Ибризалда рехсулеб ккола. Ибриз жибго гӀунтӀизабуниги ГӀабдул-ГӀазиз Даббагъиде, къуддиса сирругьу, цинги гьеб бакӀарарав чи гьесул мутагӀалим Ибнул Мубарак ккола. Гьес бицулеб буго, ГӀабдул-ГӀазиз Даббагъил мутагӀалимас. Цинги жив вачанила жиндир устарас цо къуялъ зикруялъул мажлисалде. Гъос жиндаги бихьизабунила гъоб мажлисалда щетӀан хьвадулеб, гъоб щетӀада лълъар букӀанила, гъос лълъар кьабунщинав чияс гьаракь гьабуланила. Гьанже нужеца халабе, жакъа нилъер заманаялъ чан гьединал гьаркьал рукӀизе рес бугеб щетӀаца лълъар кьабун жал лъугьарал. Къалати шафигӀиятаз абуна, ал-гъинау гъинаила, гьеб цинги лагьвун батӀилун, гьеб бугила инсан Аллагьасдасан гъафул гьавулеб батӀулаб жо, ай юшбигьул батӀила, батӀулалдехун релълъенлъи гьабулеб. Ман къала бигьи, щив чи вугониги жинца гьелдалъун абун, гьеб гъинаалдалъун бегьулин гьеб хӀалтӀизабун, турадду шагьадату, гьесул нугӀлъи къабул гьабуларила. Ва къалатил маликиятаз абуна, яжибу гӀала вулатил умур, амрабазул бетӀергьабазда, бутӀрузда, исламалъул хӀукумат бугунани, цинги гьезда тӀалъула зажругьум, гьезие хӀинкъи кьезе, ва радгӀугьум ва ихражугьум минал масажиди, масжидалдаса къватӀир рахъизаризе хӀинкъи кьун, ва хӀабсугьум, жанирги тӀамизе, хӀатта ятубу ва яржигӀу, жал тавба гьабун руссизегӀан. Ва къалатил хӀанабилатаз абуна, ла юсалла халфагьу, гьесда нахъ как баларо, ва ла юкъбалу шагьадатугьу, гьесул шагьадатги къабул гьабуларо, ва ла хӀукму, гьесул хӀукмуги барикъаталда хъвалеб кколеб, 574-абилеб страницаялда. Ва фи татарханияталда буго ат-тагъания ва истимагӀул гъина, тагъани жинца бек-бекизарурал макънал гьарун жал хӀайила, велъухъ гӀенекки хӀарамаб буго, ажмагӀа гӀалайгьил гӀуламау ва балагъу фигьи, гьелъулъ рагӀа-ракьаналде щвей абуна. Ва къала айзан накълан гӀанил минахӀ, гӀанил бахӀралдасан, аннал мазгьаба, хӀакълъунго мазгьабила, хӀурматул гъинаи мутӀлакъго гьеб хӀарамаб букӀиналда буго. ВалхӀасилу хӀасилила, аннагьу ла рухсата фи баби самагӀи фи заманина, нилъер заманаялъ бугеб самагӀалъе рухса гьечӀо, وإن رخص, жиндие рухса кьуниги, في زمان салафазул заманиялъ, لعدم المحظور في زمانهم, гьезул заманиялъ махӀзурияб какараб жо гьелъулъ букӀунгутӀиялъе гӀоло. Нужеца халабе, ал-Имаму Раббанияс хъвалеб бугеб. Имаму Раббанияс, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьеб рехсулеб буго Танбигьу Саликиналдаги 10-абилеб бабалъулъ. Имаму Раббаниясул мактубаталда бугеб тӀуцабесеб том 308-абилеб страницаялъулъ. والشرائط, шараитӀалила шурутӀал, المبينة, жал баян гьабурал, في كتب الأبرار, лъикӀал чагӀазул тӀухьдузулъ, ай, жал гӀенеккулел рукӀани макъаналъулъин абулел, مستقيم الأحوال, жодор хӀалал ритӀарал, كعوارف المعارف алда релълъарал, أكثرها, гьел шурутӀал, مفقودة, жал гьечӀел руго, في سماع أبناء هذا الزمان, гьаб заманиялъул лъималазул гӀенеккиялъулъ. Гьеб буго Имаму Раббанияс, къуддиса сирругьу, 400 соналъ цебе хъвадулеб. وهذا الاجتماع, гьаб данделъиги, الذي صار متعارفا في هذا الأوان, гьаб замания жиб лъалеблъун гӀадамазул гӀадат билълъараб данделъи, لا يشك في أنه مضر, щаклъи гьечӀила гьеб зарал базабулеб букӀиналъулъ, محض, гӀицӀго, ومناف صرف, гӀицӀго нахъ чӀвараб букӀиялдаги ишкал гьечӀо, لا طمع للعروج فيه, гьелъулъила гӀенеккун Аллагьасде чи щвелъулъ хьулго гьечӀо, ولا يتصور الصعود والترقي به, гьелдалъун чи Аллагьасде магӀнавияб куцалъ иги букӀуларо, وإمداد السماع مفقود في هذا المحال, гьаб бакӀалъулъ самагӀалдасан бачӀулеб мадад гьечӀеб буго, والمضرة موجودة في هذا المحفل, гьаб бакӀалъулъ зарал жибги бугеб бугила. Гьелъ нилъеда лъазе ккола кӀванагӀан гьеб самагӀалъул заман гьаб заман гьечӀеблъи. Гьаб заман ккола самагӀалъул макъназул муцӀби къазе кколеб заман, гьаб заман буго чуриги чурпаги гӀемерлъараб заман. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Анварул Къудсияталда ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб ккола, Шибли жив вукӀанила, къуддиса сирругьу, жинца абулевлъун: «لا يصلح السماع إلا لمن ذبح نفسه», макъаналъухъ гӀенеккизе бегьуларила жиндир напс хъурав чиясе гуруго. Цинги, بسيوف المجاهدة, цӀакъ бахъиялъул хвалчабаздалъун. وحيي قلبه, жиндир ракӀ чӀагояв чиясеги гуруго, بنور الموافقات, ай жинца Аллагьасги аварагасги абу-абураб гьабун жиндие щвараб нуралдалъун ракӀ чӀаголъарасги гуруго, وهو لأهل المعرفة غذاء لأرواحهم, гьединал гӀадамазе гьеб бугила гъиза, гьелъ дол цо-цо лъикӀал чагӀи гӀенеккула анин абун жодоца жодор напсал цӀакъ бахъиялъул хвалчабаз хъурал гӀадамазехун гьаризе рекъоларо, шагьваталъги, лаззаталъги, ихтилат-кепалъги напсал кьара гьарурал чи. Нилъер заманиялъ нилъеда лъазе ккола гьеб, لأبناء هذا العصر, гьаб гӀасруялъул лъималазе малун буцӀцӀи букӀи, нилъеда бихьула макъназда нахъан чан аза-азарал миллионал гьаричӀел, чан джипал мерседесал русичӀел, цуяз банкетный залал гӀуцӀун, цинги ахӀулел чи гӀуцӀун, дозие рекламаби гьарулел гӀуцӀун, долда нахъасан дискал ричун, 20 гъурущ гурони жиндихъ расход уларел гьел, 120, 30, 300, 40 10-алде ричун, цо заман букӀана нашидалгун нашидал, нашидалгун нашидал, музыкагун жуба-гъубан, шагьватгун халкъ питнаяле маян бачулеб бугеб заман. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Нилъеца гьелде инкар кколаро, гьелъул агьлу бугунани, амма гьеб агьлу жакъа къуялъ гьечӀилан ахӀделел руго гӀалимзаби, хасго Имаму Раббани, 400 соналъ цебе. Гьелъ абуна, ГӀабдулхаликъ Гъуждуванияс доб заманиялъго ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвалеб бугеб, жиндир васасдехун васият гьабун: «Ва ла туксири самагӀалъухъ, макъназухъ гӀенекки дуца гӀемер гьабуге, эбги бегьулеб, фа инна касирагьу юрису нифакъ, гьелъухъ гӀемер гӀенеккиялъ нифакъ тӀад гьабулила, ва юмитул къалб, ракӀги хвезабула, ва ла тункиргьу, дуца гьелде инкарги ккуге, фа инна асхӀаба самагӀи касирун, гӀемер ругила гьеб макъаналъухъ гӀенеккарал, жодое мустакъимил ахӀвал хӀалал ритӀарал гӀадамал чӀехӀиял вализабасан, амма гьел цо-цо вализаби мисалалъеги рачун, зодор ругел малаикзабаздехун живгоги релълъинавун лахӀул цӀурав, хӀалччул цӀурав цуяв малаикави витӀун вукӀули вукӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ абуна, добго Татарханиялдасан бусун хъвалеб бугеб гьаниб мунагьал чурав МухӀаммадица: «ВалхӀасилу аннагьу ла рухсата фи баби самагӀи фи заманина», нилъер заманиялъулъ гьелъие рухса гьечӀила. «Ва ин руххиса фи замани салафазул заманиялъ рухса кьуниги, лигӀадамил махӀзури фи заманихим, гьезул заманиялъ махӀзурияб жо букӀунгутӀиялъ». Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб буго, берцинав, гӀулухъанав чияс цеве вахъун мавлид ахӀулеб бугунани, гьев гьеб ахӀизе виччаларила, ще, гьесул берцинлъиялъ руччаби ругониги, цогидал ругониги жал фитнаялде ккезаричӀого рукӀине. Жакъа нилъер кьер-кьерал махӀалги гьарун, берцинаб сурат-сифатги гьабун, микрофонги ккун кӀичӀардизе гӀулухъанчи вачӀараб маха, Мавлая сали ва сал агь, агь, агьилаги абун, нилъеда лъала гьел агь-агьаз нилъ гьаб бакӀалде ккезарураллъи, балагь гуруго нилъеда тӀаде Аллагьасул нигӀматал гьелъ рещтӀизаричӀеллъуйги. Хадуб хъвадулеб буго: «Ва акъбахӀу тагъанни», бищунго гъина макъназул къабихӀаб, «ма кана фил Къуръани ва зикри ва дугӀа», зикруялъулъги, дугӀаялъулъги, Къуръаналъулъги бугеб бугила. Гьеб ккола Татарханиялдасан бусулеб бугеб. ХӀанафиязул тӀехь бугониги, батӀа-батӀиял тӀухьдуздасан гьебги накълу гьабулеб бугеб. ШафигӀиясги батӀалъи гьечӀо, жодоцаги гьебго абула, жодоцаги гьебго абула. Гьелъ хъвадулеб буго. Цинги Анваралда жаниб, Анварул Къусияталда, 441-абилеб страницаялда гьадинаб рагӀаби. ШагӀранияс: «Ва самигӀту ГӀалийин Хаввас», жинда рагӀана, рахӀимагьуллагь, якъулу, абулевлъун: «ЯхӀруму гӀала шейхасе хӀарамаб буго, тӀарикъаталъул устарасе, аллади юкътада бигьи, жинда нахъ гӀадамал рилълъулев, ан ясмагӀа минал алати, лагьваялъухъ гӀенеккизе, ай жив гьелъ гъафул гьавуларев абун жив вугониги, гӀенеккизе хӀарамаб бугила, ще, лианнагьу, гьев устар вукӀиналъе гӀоло, юфсиду атбагӀагьу, жинда нахъ рилълъарав чи жинца фасад гьарулев, лигъаййигьим гӀан машгьадигьи, гъозда гъосул машгьад хӀакъикъат бихьунгутӀиялъ гъол загьиралда нахъ рилълъулила. Гьелъ батӀинияб хӀал гъосул батаниги гъов гъолъ гъафул гьавуларев, загьирияб хӀалалъулъ гъов фитна вукӀиналъ жинда нахъ рилълъарал гӀадамал жинца къусизарулев, хӀарамаб бугила устарасе жинда нахъ гӀадамал рилълъулев, жив гьел жалазухъ гӀенеккизе. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, дир батӀинияб хӀал бугин абун, устар цинги бегьулин абун, цо-цо жалги рицун, букьа-букьараб я устарас гьабизе бегьулареблъи, я нахъ рачӀун муридзабаз гьабизе бегьулареблъи, загьир халабун муридзабазеги бегьуларо гъол гъоб даражаялде щвечӀел рукӀун, батӀин халабун устарасеги бегьуларо жинда нахъ гӀадамал рилълъулев жив вукӀиналъ, жиндир загьир кквечӀого букӀине, батӀин бацӀцӀадаб абун бугониги, загьир ккечӀого букӀине гъол цогидал къусизариялъе сабаблъун. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. Гьел кинабниги рахъалде балагьун букӀине ккола, нилъеца цинги шаригӀат нухда бачи, Дов шофёрасул берал рукӀулеб киниги рикӀкӀадги балагьулелъун, цереги балагьулелъун, хьибилаздеги балагьулелъун, матӀуялъуве балагьун нахъаса машин бачӀулеб бугищалиги балагьулевлъун, гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо доб машин бачизе лъаларев чи гӀадинан цохӀо рикӀкӀадги балагьун машин бачулевлъун, я матӀуялъуве балагьичӀого, я цеве, я хьалбазде балагьичӀого, ахиралда цохӀо буда лъурун арамахалъ вахӀин абулев аз хӀубийищин гъуба букӀараб абун. Гьединал чи гӀалимзабиги кколаро, гьединал чи цинги батӀин бацӀцӀадалги кколаро ва гьединан хьвадулел чи Аллагьасде гӀагаралги кколаро. Ва магӀна тагъани, тагъаниялъул магӀна щибин абунани, ат-таржигӀу макъанха, таржигӀ ккола цебе нахъ гьаракь буссизаби, ва татриб, жинца цинги гъолдалъун лаззат гьаби, идил гъинау гьува савту ал-мавзун, гъина кколила, гьаракь жинде вазну чӀезабураб, ар-ракъикъ тӀеренаб, ал-хӀазин пашманлъи бугеб, ва тагъания, ва тараннум, ва таржигӀ, ва татрибила, макънал гьари, цебе нахъе гьаркьал гьари, гъолдалъун цинги лаззат бачӀизаби, фи залика савтил мавзун, гьеб жинца гьабулеб гьаркьилъ вазну чӀезабураб, до, ре, ми, фа, со, ля, силаги абун, музыкаялъул цинги дарсазда ниж школалда цӀалулеб маха учителас бетӀер гӀадал гьавун букӀулан, ва тардидугьу, гьеб такрар гьабиги фил цинги хӀалкъи мукъулукъалъулъ, биидхалигьи, жанибе лъугьинабун къватӀиб бачӀизабун, дахилал хӀулкъум, мукъулукъалда жаниве къватӀиве марратан цо нуха ва ихражу къватӀиб бахъизаби, гьелда абулила макъналилан. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула какицин кин ахӀулеб, Аллагьу акбар, ягъари гьелщинаб цукӀ-цукӀизе кколевищ аргъан гӀадинан. Бищунго кӀвар бугеб жо буго, ахӀулев чи Аллагьасукьа хӀинкъарав вукӀи, асар бугев вукӀи. Берцинго ахӀе. Амма цо бачица чӀамчӀамараб гурде гӀадинан бек-бекизабун жо гьаби, дун Къуръан цӀалулев вугилан цуяв, дун мавлид ахӀулев вугилан цуяв, дун цо фуланав гьавулев вугилан цуяв, аскарал цӀалулев вугин абун цуяв, нилъеда лъазе ккола гьелъ нилъ гьаб бакӀалде ккезарураллъи. Гьеб тагъаниялъулги барикъаталда бицулеб буго 313 абилеб страницаялъулъ, жакъасеб къуялъ аччут гьечӀо. Нуца халабе, церегӀанго санабаз, гӀемер санал инчӀеб буго цо данделъи, авараг веццунин абун мавлидал ахӀулеб бугеб. Цинги чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабийилан руго гъура, цееги яхъун, саламат гӀара ясиго, бухдуза жу гьечӀеб, къвалакъукъа гурде ретӀарай, чуду жал гӀадин рас буго далдалараб, гъол цинги авараг веццун бицулеб буго гъозие, чангиязул магӀу чвахулеб буго. Нужеца дида бихьизабе гӀавраталъухъги балагьун чвахараб магӀу шайтӀаниябищ букӀулеб, илагьиябищ букӀулеб? Чангияз абизе бегьила дие асар гьабунин абун. Асарни Индиялъул кинабазги чангиязе гьабуна, батӀа-батӀияб гӀек-гӀеккиялда русун зал цӀуралщинал чиги гӀудизарулан, Раджиги Гандиги сабаблъун, дозул рукьиги сабаблъун. Цинги Яъжуж-Мажуж гӀадин бихьинал руччабиги журан, клубалда жаниб чирахъин сунккезабун гӀудикӀизеги гӀудукӀун, гьел чанго асар букӀула шайтӀанияб, нилъеда жив илагьиябин ккараб, амма нилъе гьаб пайда букӀулареб. Гьеди-гьединал гьарурал жалаз буго нилъ жакъа гьаб бакӀалде ккун вугел. Нилъеца жакъа гьарулещинал жалазухъ бала исламалъул цӀаралда, мероприятияби, данделъалаби, азарго батӀа-батӀиял жал асхӀабзабазул заманиялъ цуцин букӀичӀин абизе бегьуле, цуцинха, чанго стадионал цӀуцӀун гӀуцӀарал. Амма дозул заманиялъ асар цӀикӀкӀун букӀараб, дозул заманиялъ дин къуватаб букӀараб, дозул заманиялъ рукьи щулияб букӀараб, дозул заманиялъ варагӀ букӀараб, нилъер заманиялъ щибго гьечӀеб. Щегурелъидал нилъерго гӀемерисел рукӀун ф абун гьурудахъ риччараб тайпа. Нилъер дарсил ахир гьабизегӀан цо къиса бицулеб буго нужеего. Дие мунагьал чурав МухӀаммадил вац Сафадица бицараб, Аллагьас жиндие гӀурму кьеги гьесие. Дов коммунистазул заманиялъ хьаргайиб букӀанила мавлид, чӀахӀи-чӀахӀиял диналъул вацалги ракӀарун. Гьаб цо рукъур бихьинал, доб цо рукъур руччаби, цинги мавлид ахӀун гьаниб, дубехун руччабаз ахӀун букӀинарищха нилъер мазгьабалда? Жуба гъубара мазгьабха. Цинги нахъасеб къуялъ Дарадаса МухӀаммад ал-МахӀали абун, МахӀалида цевеги вачӀун цуяс бицидал, суниха хьаргаби цӀакъа мавлид букӀараб гьадинги гьади-гьадинал гӀалимзабиги рачӀунин абун, дос цӀеханила гьеб сурдуялъ нужеца Аллагьасе гӀибадат кининха абурабин абун. Кининха абураб? О бицулев чияс абунила, кининха абила цевего букӀутухъ абунинхайилан, гъос абунила, цинги нужее гьелъул пайда щун гьечӀинхайилан. Нижеда лъала цо русулъ, цо мавлидин абун, цо батӀа-батӀе жиги-жага гьабураб заманаялъ гӀемераб гӀаламги бакӀарун, цинги нахъасеб къуялъ, рогьали какдаха, дов къасе букӀинарищха, рогьали какда килщаз рикӀкӀизе гурони чи какда рукӀичӀо. Уйищха цинги добщинаб ахӀи-хӀуралъ нилъее гьеб гурони асар гьабичӀеб, цинги гьебщинаб къали бухизейищ ккулев ан, гьедагӀан гурони асар жиндилъ гьечӀеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца исламияб дин кквезе рекъоларо жив-жив чияс каранда балеб цӀарлъун цӀар къварагӀарасеги, кӀудулъи къварагӀарасеги, гӀарац къварагӀарасеги, хъулухъ къварагӀарасеги. Нилъеца исламияб дин кквезе ккола мангьаж нухлъун, гьедин кквезе ккола, тӀарикъатги кквезе бегьуларо гӀицӀго бицулелъун, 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 битӀараб бицана нижеда чӀалгӀун буго, гӀемер жив-жувас тӀарикъаталъул бицизе лъугьи. Нец абула, ле, гӀарабал рукӀа, гӀажамиял рукӀа, тасаввуф кинасдаго лъала лъикӀаб букӀин. Тасаввуф сафа бацӀцӀалъи. Гьанже къварагӀун буго щив гъов суфийила абун бицизе. Кинав вукӀизе кколев суфи? Кинав вукӀизе кколев шейх абун бицизе, жакъа дуниял цӀун бугеб муташайихазул кинал шурутӀал рукӀизе кколеб устарасулъ, кинал шурутӀал рукӀизе кколел муридасулъ, суфиясулъ абун бицизе. Жакъа къасе къачӀечӀолъул исламияб дин беццизе. Ягъари бусурбабазе беццизе ккелищ исламияб дин, исламияб дин лъаларев чи щив вугев? КъварагӀун буго бицизе кинав чи вукӀизе кколев муслим, ле, айюгьал муслим, цӀар МухӀаммад бугев мага сверарав, Москвалде инегун, цуявги кино тавун, досул жуги бикъун ани вахчизе вачӀулев лъутун яги цуги рахъалде. Гьелъ нилъее къварагӀун бицизе кинав чи вукӀизе кколев бусурбанчи. Кинал рукӀизе кколел бусурбанав чиясул ахлакъал. Жакъа бусурбабазда гьоркьоб исламияб диналъул бици нижеца тула гьеб бугин лишний жо, бицизе кколин кинав бусурбанав чи вукӀизе кколев абун. Жакъа тасаввуфги лъазе къварагӀарав чиясе габуни бахун хӀужаби руго, къварагӀун бицизе кинаб тасаввуф букӀизе кколев, кинав суфи вукӀизе кколев, ЖамигӀатул Азгьар бугеб Египеталда музыкабиги, аргъаналги, балалайкабиги русун, нилъеда бихьула руччаби бихьинал цадахъ зикраби рачулел рукӀи дискотекаялда гӀадинан. Кинавги лъугьула тасаввуф беццизе. Кинавго лъугьула тасаввуф беццизе. Гьединанго Кавказалъул ракьалда чанги гьарулел данделъалаби, чанги гӀарабал ахӀулел балалайкабиги русун, аргъаналги русун, дискотека хӀазе чинги гъас «ХӀабиб, я Расулаллагь!» ахӀулеб, машаллагь, гӀодокӀун киналго суфиял абулещинал чиги. КъварагӀун буго лъазе щив чи кколев, цинги тасаввуфалъул амру-иш нухда тӀамулев чи, устар, гьединго щив чи кколев мурид, суфи, гьеб къварагӀун буго лъазе. Гьаниса муташайихазги тасаввуф мерхьулел ругел гъоб бицана. Тубасан зугьадал абулел цугидазги гъобха беццана, амма цониги чи балагьичӀо. Дилъаб дица бицулеб жоялъул жуго бугодай гьечӀодайин абун. КъварагӀун буго дома тӀукӀачӀечӀого тасаввуфалде битӀизабичӀого, бакъуде битӀизабичӀо, нилъедехунги битӀизабизе, доб бакъул канлъи кинде нилъеда гӀаде речӀчӀулеб буго абун. Дун цинги маймалакил сураталдадай вуго, инсанасул сураталдадай вуго, царал сураталдадай вуго, бацӀил сураталдай вуго, амма цо-цо матӀу тӀукӀачӀечӀо тасаввуф абун, дуве битӀизабичӀого къварагӀун буго гьадинахунги битӀизабизе, цо-цодав тасаввуфалъулги бицунел, устарлъиги хӀадулел муташайихазеги битӀизабиз. Гьелъ нижеца абула, жакъасеб къуялъ букьараб идеологиялъ гьабулареб зарал исламалъе гьабулев чи ккола тасаввуфалъул цӀаруда нахъа рахчун ругел муташайихал, гьез къачӀазеги къачӀан, бежизеги бежун, белъизеги белъун, маян бусун ккуне кьула цугидазухъе гьаб жудор чуриги чурпаги. Ве буго балагь, жакъа нилъ жинде кантӀизе кколел. Иншалла, нилъеца нужее хутӀараб тӀасияб дарсида бицизе тулеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.